Stand chu kin. Hello, mipite ho, avelin kin lim kit uvin. Tunia jong hin tops design themkhat na ve kit u hitin. Khona i boring ji mai thei u hin. Von ngen ngen ahin, ahivanga chu hiche channel ahung kisem hi. A main a chu von Sunday tops ho vetsahna dinga chun kibol hi jeh a chu, hichu hi kahin bol ji ahin. Amasapen a dingin design, tulai hi design kibang atam in. Kibang kati vanga chu, kibang hi. Ahivanga chu, chi. Amasa ka video ho a, akang kahin koi ho tabang chu ahin chi ka kiahna jong hi asai a kan koi ding. Aban le mi tampin eidong ji uvin, video amasa lang ana ve lou ho chu, ana ve ji lou ho chun eidong ji uvin. Amun jong nan sei tha ji e tin. Video jouse a amun hin sei di chu kana haimil ji ban le hin sei sei di jong chu video regular a ve ho jong chun athei chim diu ham kati a ka kiphat lam thim jeh a chu kahin sei ji lou ahin. Ka umnau hi ahi ahile Delhi ahin. Delhi Munirka a ka um u ahin. Aban le thil ho vang hi atamjo mun chom a, mun chom kiti le, foreign hihen lang ahilou le India sung state mun adang a ka thot u hi atamjo ahi jin. Ajeh chu keiho hin emergency order hi kila jou ji poi, minimum a 2 weeks ho beh lut teitei ji hi jeh a hi kijou ji lou. Ti jeh a hi pre-order hin kibol jiuvin kati ji ahin ka video ho a khu. Chi ahin, amasapen a Delhi Munirka a ka um uvin. Thil ahin thot hi in lang jong Kanggui, ban le Lamka, ban le Bangalore, Chennai, Tamil Nadu, muntina ka thot jiu ahin, Tripura jong khu ka thot jiuvin, aban le Shillong, Mizoram, Mizoram a jong ka thot jiu ve. Ajeh chu Mizoram a jong khu eiho mi um soso uvin, Namjem a, alhangpi a Namjem a khu ka thot jiu ahin, mi channa a dinga chu. Kia le kihe di sa ya lou le. Kihe thei ji. Chi amasa pa toh chun design kibang hi. Good Friday. Good Friday hung nai kit phat na hi avong tam e. Chia. Ana. Hiche sese vang hi mi order ahi o. Chi hi. Lungdong mai thei hin. Chulai hi khi di hi a. Chulai hi vang, chulai hung vang di hin kia ting le. Chulai a hi. Chulai hi khi ding. Chulai aban ahi le. Chulai a kikhi na toh aban kah hi hom di tin na di. Lai pa khu na, aban khat lang um na khu. Chu khu. Chulai hi puff ahi in, chulang hi hung khat kin. Chia. Male, ni ni la do tang kati. Aban chu. Chu jong hi ya lou le design hi khe thei ji lou. Design jong. kha um ahi. Design chi. Aban hi lungdong mai thei u hin. A design hi achulai ho. Pura puff, puff chi jing di. Ti a. Di hi. Ban le. Chang hi ana teng ule chulai hi. Hita hung kilhep di. Kilhep di. Ya lo ja khe thei ji lo. Bang na. Chuvang hi. Amasa jong chu, imu diu ahin, chi jong hi kaha khui mong mong hai chi design jong hi. Chillers. Kan vetsah diu chu, adang jong kan khai doh talou hanger hi cha behseh ta hi in chuti jeh a chu ka thot doh u jong hi jan ham khat hi tan 10 val kikhui hi chu jong hi mi order ngen ahin. Ahivanga chu, a design neo neo kiki. Chi, chuti la pumpi a embroidery kihap ahi. Chi a pumpi a kihap ma, hichi hi. Side khat lang hi, full a hi a khat lang half hi a. Ban le, dang ho hi te bang, chi jong hi amasa pen pa te bang chu ahin. Ti jong hi, design kibang. Design kibang. Kibang soh kei. Khat seh seh a chom um e. Chu khu. Tua ka choi hi li nga hi design kibang a khat hi a chom seh. Atam val phat na chu ka sei banga chu kan khai doh lou ahin. Hichi jong hi apon um nalai in dei va hile. Size neo ho 1500 hin ka sei banga chu, 2XL ahilou le XL ho hung hi tin 1700, 800. Ti ho. Ajeh chu apah sese hi hung tam ding. Aban le apah jong hi chulai a full a kibol nom u jong le hithei, ahivanga aman vang chu hung tam jep ding. Abon a khut a kihap ahi jeh a hi. Ha jep mai hi. Chu. Chia. Chulanga koi doh thu thu lou na ka sei banga chu ka hanger hi kan. Tua jong kitang lha man dam kha he. Chuteni hi design kibang he. Chi amasa a. Avom pa tabang chu he. Size hi lit thei jeh ahi. 44. Size 44. Aban le video kahin lah lou khat a means, size hi 6XL gei a khu kakhui u ahin khatvei a chu. 56, 56 chan ijat ta. Lim khat kalah doh khat kan hap ding ahin hiche a chu. Ka keng ka chu, kakhup lang gai phat chu lang jong ti lang. Ajeh chu ei small size kihi a, 6XL ho chu ei dinga pura len mong mong ta. Kan seina chu hi ahile size, chi jong kibang kit ne. Chi jong ajo atabang mama hin. Size ipi size hi jongle kakhui uve ti a chu kahin sei ahin size alen e ti a, mi alen e ti a kahin seina ahipon size iti hi jongle kakhui uve ti chu kahin sei mai mai ahi. Chulai hi, chi ti a chi ahi o, chu design hi. Ajo a kan vetsah ho mama chu hi. Size neo jep jep ahi, a design hi neo khat hi ti koi jongle hung soh jep ahi. Size len ho dinga soh jou ji lou, ban le chuteni jong hi. Chi jong hi. Color. Ima nei dia mo. thei. Ale. Chu ajo a tabang. An jo a ho, apa ho tabang chu ahi, akilom a. Chulai a hi tile, logo chunga hi amin kasut jiu ahin chuti lou le, ki confuse ji. Kia le hin a design kihe thei ji di ja. Ei size um ji lou na kikah a, bona in kia le phat lut ji va. Che hi. Che. Che. Apa um ahi. Chu naosen ho hanger lou phat a naosen ho hanger a kan. Okay, le su som thei hi tin jo han le sa hi. Anoi lang jong ke hi. Ya, lou le ke si. Lou chu. Mana. Bona. Che hin. Che hi. A first a black nga. O mama che hi. Sena cha. A lace nop dan an hi soft the jing. Houin dunga di la kimang jong le na va lo ke summer lai a di. Che hi. Chivang, chipa vang hi. Ikhat. Amalang ke poi. Chibona bit ahi. Kan ho chu amalang ke ji hi ja. Mane, chaina dinga. Chiteni. Same design. Delhi jong sa mong mong ta, isan hung kipan lin. Design kibang ahi. Nei chu hi order ahi. Ahivang a chulai lai hi dei um le in screenshot uva in thot thei u. Plus, eima hon customize kibol nom uva hijongle. Eima hon dei dei hi. Hiche design hi kadei e, hiti nei bolpeh uvo, iti jongle. Hiche jong hi color jouse amu thei dia. Kanung langa, kavetsah kha lou lai ding hin chu hi. Lace ngen ngen ahin abon ahi. Abon ahi lace ngen ahin. Hiche louva jong adang akilhep doh um nalai in chin adol lou. Adol kham kham ahin. A video neocha kan hap thei le kan hap ding ahin chu. Ti chu hitan tin. A video chu le so video kan hap ding hin pon than vang khu. Tuni hin jaosah da tang katin. Le so se se hi in kichoose nom uva hile. Kan lace ana veu te. Anjo chu kan vetsah hai u. Von themkhat um in kan vetsah ding hi tua hi. Chi. Chi ahin. A belt. A chi hi a. Chi. A lace hi hoi a hoi hin ei vang mana man tam chi ka a se se a hin janga vale. Chi hi a. Bana. Chi. Kia le khe dia chila hin kilhep mai hi. A pon hi a pol jeh a hi kihelou hi a. Chi. Ti hi di hin. Ban le. Chi. Chi. Chilai a beach, beach. Ka hap kit e. Aban hi puff a. Chi anung na. Aban le chuteni hi, chuteni hi design kibang. Che, ahoi dan chu. Chu hi ahin, lace ho chu. Chu. Chu green vang hi, atah a neo khat chu sanga hi dark jep in. Lima, video a hi neo khat khat bright jep in. White a jong. Chu hi beach ang in ahi. Beach a, chong beach a, ahivanga design chu kikhel khel. Chu jong hi maroon lang thima chi hi ja, ahivanga chu lima hi bright thet jing. Ban le in langa um ho, koi tabang wholesale a pon than kila nom im uva ahile, in kisei thei u ahin, ahivanga, wholesale a tilou a vang kan boipi jou lou ding ahin. Wholesale a man lhom cha cha dei i um uva ahile, in contact thei u ahin. I dam uva ahile, tu lha, lha kichai lang ahilou le April a pat na khu pon than jong kan supply pan, kan post pan ji ding ahin. Kasei banga chu meter 1 le meter 2 ti ho vang chu kahin jo lou mai thei ahin, dukan bol ham ahilou le pon khui ho ham, wholesale a, meter 5, pon khat a meter 5 ti ho ala nom. Kasei banga chu pon khui ho ahilou le dukan bol ho, eima store a i koi nom uva ahile, hichu chu kan kithopi jou diu ahin. Koi tabang adei um uva hijongle in sei thei u ahin. Lace seh seh ahipoi, pon tah jong aban le, button ho hihen lang, accessories ho tua, buckles ho ahilou le khimu beads neo cha cha ho chu jong khu kisei thei u ahi. Hichan hitan tin, tunia video kahin semna, aban video lang teng le ana kimuto kit taute.